Tere hommikust, eetris on saade Mis uudist ja siin on Loora värskete uudistega ning otse lennukist filmimees Rain Tolk. Tere hommikust. Tere hommikust. Kust sa siis nüüd tuled? Ma tulen New Yorkist. Õgimine ma ei saa aru, kas on hommik või on õhtu või öö. Või... Oota, New Yorkis ongi praegu öö. Ja ongi. Jah. Ja, nii et selles mõttes ma saan täitsa aru, et sa ei saagi aru. Kus... Ma ärkasin mõned minutid enne siia jõudmist. Mis siis New York pakkus? New York pakkus kalkunit tänupühadeks. No, täpselt. Kõvasti. Ja, sööki ja inimesi. Ja inimesi on seal muidugi niimoodi vist ehmud täitsa ära, kui siit Eestist lähed, eks? Et ikka väga palju on inimesi. Oleneb, kuhu sa lähed. Times Square'il käid, siis on väga raske, aga kui näiteks Rockaway Beachil või pühapäeva õhtul Brooklynis jalutad, siis on ka tänavaid, mis või West Villages on päris korralikult ruumi. Kas New York üllatas ka millegagi? Kas seal oli midagi, mis sul nüüd on eredalt meeles peale selle, et nüüd on paha siia tagasi tulla? Otseselt ei üllatunud, vana hea. Vana hea New York, ja, jah. Jah. Et, mis võibolla üllatus on see, et võt, kui sa vaatad nagu, New Yorkis aset leidvad seriaale näiteks, on, et siis seal on väga palju sellist äärmuslikult vouki rahvast nendes seriaalides. Aga see on nagu, seal koha peal viibidest sa nagu ei taju seda. Võt aru, et see tegemist on alati ikkagi satiiriga. Et inimesed on suhteliselt normaalsed ja rahulikud. Aha. Aga tänaval puutusid kokku seal Israel, pro Hamas mingisuguse meelavaldusega ka või see on, võtta, kui ma vaatan sotsiaalmeedias ringi, siis ma näen ainult seda posterite maha rebimist igalt poolt postide pealt. Mitte midagi sellist, ainult kuskil oli üleval kleeps, et zionism võrdub natsism või midagi sellist. Ja siis mu noorem poeg tahtis seda küll maha rebida, aga... ütlesin, et pole mõtet. No, keegi teine siis rebib maa, jah? Ja mis on muidu uudist? Muidu uudist lisaks selle, et mul on kohutav jetlag ja olen asja ärganud. No, tuli põhimõtteliselt, peab kohe minema edasi siit saatest. Nüüd, kui ma olen ärganud mängufilmi Aurora montaaži. Oho. Et suvel olid meil mängufilmi võtted. Andres Maimikuga teeme järjekordselt täispikku filmi. Raha oleme kõik suutnud ära kulutada. Ja seetõttu enamik montaažitööst tuleb ise ära teha. Ja esialgu on montaažirida 3 tundi pikk. Oo, see on siiks Scorsese film juba. Jah, noh, ütleme nii, et umbes tund aega võiks maha võtta. Oh! Kuidas sa võtad tund aega mängufilmist maha? Appikene, näitle tuleb esilinastele vaatab. Kuulge, see üldse ei tööta praegu, mis ta siin... Ma olen kuulnud lugusid sellest, kuidas näitleja tuleb filmi esilinastusele. On võtnud kaasma terve perekonna ja suguvõsa ja... Ja teda ei ole näidata maha. Ennast, et millega ta hakkama sai, aga ta polegi seal filmis. Et no, selline oht võib aset. Leida küll, jah, mõnele Eesti. Ühesõnaga, kallis Eesti näitleja, siin on sulle soovitus. Kui sa tahad, et sind välja lõigata, saa võtta ajal regiitiimiga hästi läbi. Siis on suurem mõõne. Tegelikult kõige parem soovitus oleks, et mängi hästi. Okay. Aga teine kord ei piisa sellest ka, et olukord võib juhtuda ja jõuda sinna maani, et no, ei pääse ikkagi. Kui te ise seda nii-öelda siis montaažiruumis olete, et kui palju siis enne esilinast olete filmi lõpuks nagu kokku näinud. Kui palju see võib nagu olla? 4 kuud igapäev jutti? Ja 4 kuud igapäev jutti pole välistatud. Jah, aga noh, siis me ei vaata ju seda filmi tervenisti läbi, vaid nagu võtame ikkagi tükki aaval. Et noh, kõik mitu päeva, kõik on pähe mitu nädalat või mitte seeni ka kokku panna ja siis lõpuks selle välja visata. Sa näed seda unes ka, ma võin võtta mürki raudselt. Ja jookseb sul unes. Ma võin unenägudest rääkida ainult seda, et mida Andres Maimik nägi unes, kui, kui tegime mängufilmi Minu näha konu, kus teises peaosas oli Roman Baskin. Ja Roman Baskin siis... temal on selline taktika, et oli, rest in peace, et kui on raske stseen tulemas, siis ta kütab ennast üles natuke teistmoodi. Ja hea on, kui leida võtteplatsid keegi piksavaras ja noh, suurepärane, kui selleks saab olema näiteks resissel. ja oli tulemus raske stseen ja Roman Baskin siis otsustas, et ta võtab nüüd selle
Andrese niimoodi käsile. Sinne tõeline psühholoogiline acting toimus. Ja, ja siis ikka kottis Andrest kõvasti. Ja järgmisel hommikul Andras tuli minu juurde, ütles, et ta nägi unes, et Roman Baskin ajas teda mööda koridori taga, et ta pidi tema eest ära jooksma. Ühesõnaga, film Aurora on montaažis, millal esikas? Loodetavasti järgmisel aastal on valmis ikkagi aasta lõpuks. Et, natuke sõltub sellest, et kas mõni Veneetsu või Kanni või ma ei tea, Berlinale filmifestival selle oma kava võtab, et siis selgub. Okay. Millal Eestis näeb. Väga hea, väga hea. Igatahes jaksu sellega ja vaatame nüüd värskeid uudiseid. Mis meil siis Loora troonib? Rainer Saksa ülevaade. Mm-hmm. Nagu õnneks ikka. Rainer Saks siis pealkirjaga Miini plahvatuses hukkus Vene kindralmajor. Selle juures on märkimisväärne üks asi. Jõudsid sa juba lugeda ka, mis üks asja ei ole veel lugenud. Ja, sa otsi seda kohta, ma loen nii kaua edasi, mis siin veel on, et Venemaa suurendas ka oluliselt oma vägede rünnakute aktiivsust, mis muidugi kõlab väga jubedalt. Ja siis häkkerite rühmitus Blackjack koostöös SBU-ga murtsid sisse Venemaa ministeriumisse. Ja lisaks, mis ma veel ütlen siia juurde, võibolla see on Raineril ka kirjas, aga oli selline päris huvitav asi, et Krimmis näidatakse siis päris mitukümmend Vene telekanalit ja sinna siis omakorda Ukraina eriteenistus häkkis sisse ja näitas eile Zelenski kõnet. Ühesõnaga Krimmis kõikidel kanalitel korraga. Hea uudis iseenesest, aga mis on saanud anonüümosest, kas sellest on saanud Blackjack? Blackjackist ma pole midagi kuulnud. Ja no võt, ja, praegust nad siin Blackjack koostöös SBU-ga siis murtsid mingisse Venema ministeriumisse sisse. Kui seda algas, siis anonüümos lubas Venemaal ära teha. Aga võibolla anonüümus ongi, me ei tea, kes sinna kuuluvad, võibolla nad kuidagi juba teevadki ära. Teate, kui ma nagu ise olen tööga seotult olen, vaadanud nii Vene välisministeriumi kodulehte kui kõike muud, siis ma ütlen, et isegi ka Eesti koolilaps suudaks sinna sisse häkkida, mul on endal selline tunne, et need on nagu nii eelajaloolised lehed, et ma isegi ma ei oska öelda, et kuidas nad ise seal midagi üles leiavad, see on täiesti nagu vana. Mm-hmm. Meil näeb kõik hea ilus. See on ka sihilik. Ole vaja ja. Teada. Ja täpselt. Ja kõik siis on paperite peal nii või naa. Ma vist leidsin ka selle koha, et mis on erilist selle Vene kindralmajori hukkumisel on siis see, et vahepeal on neid Vene kõrgemaid ofitsere saanud haavata ja surma Ukraina õhulöökidest, aga rinded soonis ei ole säärased juhtumeid veel selle aastal olnud. Ehk siis, et see oli siis konkreetselt rinde olukorras. Siis ka Gaasast alati Rainer Saks kirjutab ehk ja Iisraelist, antud juhuliselt on alapealkirja on Gaasa. Iisraeli teater on siis Hamasi kätte jäänud veel 161 pantvangis ikka väga palju. Kas see number oli alguses 220 või palju nüüd seal oli 200? Ühesõnaga, et ikka vähe on nagu koju tagasi tulnud. Ja nendest siis rõhuvenamus on Iisraeli kodanikud ja on 15 siis teiste riikide kodaniku. Suurem osa on mehed, 35 on naised, kes on praegu veel pantvangis. Selle teema areng on siis see, et veel nüüd 24 tunniks pikendati vaherahu või relvarahu või kuidas see õigem sõna oleks. Ja see, ma saan aru, see pikendus juhtus niimoodi paar minutit enne täpselt eelmise lõppu. Ehk siis seal Katar jälle väga aktiivselt lükkab seda tagant, et seal oleks siis ikkagi läbirääkimised käiksid täie soos ja õnnestuks. Ma sain aru, just sinagi vist rääksid seda, et esimesena on vabastatud ikkagi Venema kodanikud. Ja no nüüd Hamasile kõige sümpaatsema riigi ja, rahvas. Hamas oli jah, väga, väga õnnelik, et nad saavad Putinile teha hea teo. See oligi tribute, oli siis inglise keeles see sõna tribute to Putin. Mm-hmm. Nad ise kohe ütlesidki nii, et palun, et siin on teie kodanikud. Ukraina sõjablogis on siis nüüd äsja ilmunud, et Donetski oblasti rünnakus hukkus vähemalt üks inimene. On pildid siis sellest majast, mis on alles jäänud. Et päris selline rõve. Mm, väga kole, jah. Kas sa veel Ukraina teemat jaksad igapäev jälgida? Kui jaus olla, siis enam ammu mitte. Mm-hmm. Sest et ma leian, et
see sõja olukord sellest väga ei sõltu, kui palju mina neid uudiseid loen. Et küll aga võib-olla siin sõjablogijad on teistsugune arvamusega. Mm. Aga kuidas sul süda, mis sul süda ütleb? Peale selle, et südame tervis on võib-olla parem, aga ma mõtlen, et kas sa suudad siis olla ikkagi ukrainlastega, kui sa ei jälgi? Ja ma panen hoian Ukraina lippu enda Facebooki profiilil näitamaks, kui väga ma olen ukrainlastega ja kindlasti need vähesed ukrainlased, kes näevad, siis nad kindlasti saavad. Suure südame soojuse osaliseks. Kuna... No, kuna sina oled ikkagi režissöör, siis küsin ära, et kas Kirill Serebrennikovi film tasuks Eestis näidata? Et kui tal nüüd oli see viimane film, mis siin näidati vist ühes kinos, kell 12 päeval ainult, siis igal pool Ekspressis, Delfis, meil minu mõelest ka, oli suured pealkirjad, kas tasuks Kirill Serebrennikovi üldse näidata? Mis sina arvad? Ma arvan, et... pigem ikkagi tasub. Parem on selles mõttes kursis olla, mis toimub nii siin kui seal pool kui kultuurivallas. Ja Kirill Serebrennikov on ise, ma ei tea, kas ta enam on koduarestis. Et tegemist ei ole ju ikkagi sellise esmaklassilise putinistiga, vaid pigem väärtushinnangutelt kuskil mujal asuva režissariga. Et, no. Ma arvan, et suhteliselt tobe on siiski nagu kultuuri sündmusi tsenseerida. Pigem jaha oleks mu vastus. Räägime tsensuurist. Robert De Niro pidas siis kõne Gotham Awardsil. See on muidu see samas, kus sa tuled New Yorkis toimunud siis filmifestival, kus siis võitis auhinna see Scorsese uus film, mille eestikeelset nime ma ei suuda kohe öelda. Lille kuu tapjad või? Ala! Jah, selline. Ja. Ja milles oli nagu juhtum siis selles, et ta, see on veel juba lahe video ka, no ta eeliga ilmselt seda ei kuula, aga sa võid panna lihtsalt mängima, et näeme, kuidas De Niro räägib. Watching. Et, ta isegi on meil heli, aga tühja, ma räägin lihtsalt, mis see on. Räägime üle. Räägime üle. Ja räägime peale, tõlged peale. Ühesõnaga, De Niro räägib ja räägib, nagu te näete seal, ja siis ta, ma nagu tajun ka, et ta nagu räägib, mis ajal nagu üritab seda, kus ta loeb maha niimoodi, kus sellised prompterist seda oma teksti, ja üritab aru saada, et oot, kas kõik on nagu ikkagi hästi, loeb ja siis üks hetki ütleb niimoodi, et kuulge, see kõne pidi algama hoopis teistmoodi, aga keegi on selle välja lõiganud ja siis võtab taskust mobla ja loeb uuesti kogu selle kõne nagu enda poolt kirjutatud täispikkuses siis ette ja selle algusosa ka, kus ta siis loomulikult oli nagu megakriitiline Trumpi suunas, kus ta oli megakriitiline selles suunas, et on need kõik faktid ja siis on mingid alternatiivsed faktid, ei ole enam tõde selles maailmas. Ja päris nagu korralikult pani seal ikkagi puid ja lisaks, mis oli väga märkimisväärne, oli see, et mul peaksin kõnest tulema nüüd koht, kus ma siis tänan Apple'it. Apple on selle filmi tootja muide. Apple'il on ju oma ka voogedastus platform ja edasi. Ütlesid, aga ma nüüd ei täna. Sest et see, mis te nüüd tegite minu kõnega, et see ei kõlba kuhugi. Sa ise sattusid seda vaatama või siis sa olid lennukis ma, just? Ma niimoodi kuulasin selle põhimõtteliselt läbi, et on enam-vähem teada. Aga selles mõttes päris julge samm tema poolt või? No, te Niirol ei ole enam ju midagi kaotada. Sa oled juba 80-aastane, sa oled elav legend. Siis sa võid ikka ühteist öelda. Mm-hmm. Aga kui ta oleks noorem, siis oleks... Kui ta oleks noorem, siis võib juhtuda, et kardaks oma karjääri pärast ikkagi. Mm-hmm. Aga no, ma ei saa nüüd Eesti kontekstis võib-olla see võrdlus ei ole päris kohane, et kui sa oma vanuses praegu peaksid kõnet, aitäh kõnet millegi eest, sa näed, seda on kärbitud. Ilmselt sa läheksid täiesti marru muidugi, eks ole? Ja teeksid umbes sama asja, ma kujutan ette või? Ma kujutan ette, et tõenäoliselt küll jah, sest et Eesti on selline riik vaata, kus sa võid üks kõik mingis jamaga hakkama saada. Ja järgmine päev juba olen jälle kutsutud kuhugi saatesse, sellepärast, et inimesed nii vähe, turg on nii väike, kedagi ei ole kuhugi kutsuda enam. Mm-hmm. Ameeriks on muidugi keeruline, konkurents on nii tihe, et elav legend on võimeline lubama endale midagi sellist, et astume üle tsensuurist ja rääkime, mida tegelikult mõtled. No on mõned mehed, kes on täpselt seal kahe vanuse vahel. Ma eeldan, kui oota, kuule Elon Musk, kas on sust vanem üldse või? Ma ei tea, kui vana Elon Musk on. Vaata, kui vana Elon Musk on. Elon Musk ühesõnaga andis just ka nüüd öösel umbes meie järgi, aga nüüd ühe avaliku interviu, kus New York Times... Nii, 71 sündinud.
Tänastust. On ikka vanem. No, vanem, jah. Et ühes on kandis interviu. Ma nüüd räägin sellest, et kui julge keegi julgeb olla New York Timesi ajakirjanikule väärikas seltskonnas seal publiku ees ja siis see küsib ka, et kuulge teil on sealt ju nüüd reklaami andjad kõik välja tulnud ja kuidas te nagu seda kommenteerite. Siis ta lihtsalt ütleb niimoodi, et kui keegi hakkab mind blackmailima ja hakkab mind niimoodi mõjutama rahaga, mul on ainult üks sõnum. Go fuck yourself. See oli vaikussaalis. Jätkuulis tõigesti, go fuck yourself. Ja siis veel pöördus otse selle Disney bossu Bobi poole. Ühesõnaga, see toimus täna öösel. Mm-hmm. Eks siis, et no, näide nagu selle kohta, kuidas nagu, no, kellelegi on ikkagi lubatud nagu ka, no, absoluutselt kõik. Kui sa oled maailma rikkaim inimene, siis või? No just, et nagu kõikidest piiridest nagu läbi minna. Mm-hmm. Et see on tegelikult ju ikkagi väga selles mõttes nagu ülbe ja ebameeldiv suhtumine. Kas see ei ole? Ja kui ma Taniroga neid kuidagi nagu ühele pulgale ei paneks, mm-hmm. et üks on ikkagi egomaniak, kes on valmis poole oma varandusest kulutama sellele, et ta saaks kõik, mis jama suust välja ajada. Teine on inimene, kes on millega reaalsega hakkama saanud. Aga kui sa vaatad praegust meie poliitmaastiku, siis kes on sinu meelest selline rebel poliitik meil? Kas on üldse? Kus see poliitika? No kumbki neist Elon Muskiga Taniro ei ole otsust poliitik. Et see... Miks sa poliitiku kohta küsid? Ma mõtlen, et, no, et kas meil on nagu ühte sellist poliitikud, kes suudaks nagu öelda seda välja, mida ta ise tahab. Juku Kalle, palun väga. Minu mõttes hull vanames seal üks helmedest võib küll kõik mida suust välja ajada. Ja ikka valituks saada. Mõnes mõttes küll. Kõige olla siseminister. Ja, et kui võrrelda nagu seda Elon Muski nagu levelit, siis põhimõtteliselt küll. Ja, et ta tõesti suudab öelda väga ootamatult väga sellised asju, mida mingis seltskonnas tegelikult ei öelda. No, võibolla midagi sellist, mida ta isegi ei mõtle, vaid lihtsalt provokatsiooni eesmärgil. Et, ja. Mm-hmm. Täitsa võimalik, jah. Tema siis kui eestimaine Trump, kes võib. Mm-hmm. Siis samal ajal, kui sa olid New Yorkis, siis toimus siin suur meeleavaldus Raadio 2 õhtuse vööndi kaitseks. Sa ise oled siin alla kirjutanud petitsioonile? Jaa, olen petitsioonile alla kirjutanud. Kindlasti oleksin, kui ma oleksin olnud Eestis, oleksin olnud seal kohal plakatiga ja valmis midagi näost punasena karjuma. Sest, et millal sa ikka saad minna meeleavaldusele, mis on tehtud muusika nimel. Jaa. Kuigi, noh, ma saan aru, et ERR-i juhatuse liige Tiina Kaalep pidavad käima ringi ja rääkima kõigile, et mina olevad palganud koos ühe ajakirjanikuga PR-agentuuri Raadio 2 õhtuse vööndi sulgemise pärast ja siis... Ma ei tea, kas siis oma raha eest vist või? No, oled siis seda teinud või? Noh... Ja võibolla jätan Tiina Kaalepile selle vabaduse niimoodi arvata, aga see oleks muidugi päris huvitav tegu, et oma raha eest palgata nagu muusika pärast PR-agentuur ja siis võidelda selle nimel. Mõtled... Ja huvitav, et üldse mina olen selleks nagu välja valituks osutunud, et kes peab siis oma raha eest seda palkama. Ja, et, No, Eesti kontekstis jälle väga huvitav asi. Möllised paar korda Facebookis ja juba jääb mulja, et sul on PR-agentuur taga. Mm-hmm. Kas isenesest sa usud, et sellest meeleavaldusest midagi nüüd sõltub ka või muutub? Tahaks loota, aga samas väga ei usu. Mis tähendab muusika jaoks või muusika poolt? Mis sa mõtled sellel? No, inimesed, kes meeleavaldusel käisid, tegelikult nende... Nende maailmas, ma arvan, Raadio 2 õhtuse vööndi sulgemisega midagi väga olulist muutus. Et sa oled tegelikult, ükskõik, kus maailm otsas sa oled, sa tead, et Eestis on olemas selline kanal nagu Raadio 2, kus on sinu omad inimesed, kes mängivad just sinule omast muusikat, kes kuuluvad sellesse gruppi, millega sa ennast nagu oled võimeline seostama. Et midagi nagu sellist kodust turvalist, on äkki ühel hetkel ära võetud. Et see on nagu, see ei ole ju protest selle pärast, et ERR-il ära teha, või vastupidi, see on protest selle pärast, et inimesed tunnevad ERR-i pärast muret. Et sellest hoolida. Ja see on kusjuures huvitav ka, et näiteks Lill saade, et nemad seal Siim Nestor tõi ju Nublu ja veel kõik need teised noored poisid ja tüdrukud ju tegelikult
teistesse raadiojaamadesse ka, et noh, nagu et tegelikult tõi Nublu üldse, kes meil on, ma ei tea, kõige suurem rockstar üldse praegust. Et ja et tema siis saade pandi kinni, et kas sulle tundub, et ei ole ka neid vastuseid antud, et mille pärast mingi asi kinni pannakse? Ja mis põhjust? See kommunikatsioon on olnud täielikus miinuses, aga noh, siin on ju see teema, et muudatused mainstreami jõuavad ikkagi undergroundist, eks ole. Et kusagilt kultuuri äärealadelt ja kui Raadio 2 neid kultuuri äärealasid õhtuse mööndi kaudu puudutas ja nüüd enam ei puuduta, siis loomulikult on inimesed nördinud. Kas sa tead, kuidas seal Raadio 2 praegust on, et kas see Kamlat ja siis Pert Järvet julgevad üldse koridoris ringi kõndida? Või nad kõnivad ringi, aga mitte kedagi enam ei ole seal kohal? Austus, ma ei tea. No, tõenäoliselt, no, kui 44 saatest 37 kinni pannakse või isegi rohkem, siis koridorid muidugi muutuvad tõenäoliselt tühjemaks. Kui Raadio 2 täidab oma eetri õhtuse vööndi kordussaadetega, siis muutub see selliseks Alo TV-versiooniks raadiost. Ja tõenäoliselt ega neil hea ei ole olla. Selles mõttes võib neile kaasa tunda, et ennast sellist, no mulle näib, et tankistidena ollaks välja käinud. Need saated, mida sina kuulasid, et kas seal räägiti ka nii-öelda sissjuhatus, sest et näiteks Marju Himma Kadakas, kes siis on üks nendest seal, no, tegi mingit analüüsi vist, kui ma ei eksi, et mis seal raadiosaadetes on, oli see, et justkui nagu ainult playlist pandi käima ja justkui saatejuhti ei olnud. Et... No, selgelt ei ole siis Marju Himma ühtegi seda saadet kuulanud. No, see on nagu saatejuhtide solvamine. Inimeste, kes pühenduvad suure osa oma ajast muusikale, nende kire ja loomingu mõnitamine. Et, no, ma arvan, et see on tegelikult nii-öelda lapsuslingua, ja, mis Marju Himma suhtes on tulnud. Juhul, kui see on tulnud, ma ei tea, ma ei ole seda tsitaati kuulnud. On seda playlisti asja ette heidetud korduvalt ja siin tegelikult sa nagu andsid vihjeid ja seda ei jõuagi tegelikult siin ka meie formaadis rahulikult lahti rääkida, mida üldse DJ-kultuur tähendab, mida üldse playlist tähendab ja mõnikord see ei vajagi sõnu. Tähendab, see on nagu vajab natukene kureeritumat selgitamist. Ja kui sa lihtsalt kuuled nagu mussi ja sa oled harjunud näiteks Spotify tarbima, siis sa võib-olla ei saa ka aru, et tegelikult nagu, noh, Spotify ei pruugi alati olla inimene seal taga, seal võib olla taga algoritm või hoopis mingi äri huvi, miks mingi playlist on kokku pandud. Aga noh, et see, kuidas DJ'd oma playliste kokku panevad, selles on kindlasti sügav sisemine filosoofia ja loogika. Aga liigume nüüd siit selle koduse teema juurest ühe natuke vähem koduse, aga samas ikkagi meid puudutava teema juurde päeva tsitaadiga. Nagu me teame, siis suurem osa välisministritest Euroopas ikkagi sõidab Skopjesse OSCE ministrite nõukogusse. Sinna ei lähe Eesti, Läti, Leedu, Ukraina mõistagi ja nüüd ka Poola, aga läheb Soome, mille pealinnas Helsingis siis OSCE 50 aastat tagasi loodi. Ja Soome välisminister Elina Valtonen siis põhjendab, miks Soome läheb nõnda. Idee oli ju luua organisatsioon, kus ida ja lääs saavad kohtuda. Mõte ei olnud luua samameelsete riikide ühendus ja ilmselt praeguses maailmas pole me kõik endiselt samameelsed, aga peab olema dialoog. Rain, kas see peab olema dialoog? Raske öelda. Siit kumab läbi see vana aja mõiste, milleks on finlandiseerumine. Et kuidas hoida suhteid hirmsa naabriga, kas nad õrnalt pugedes või siis sellele vastandudes. Ja mul on selle küsimus on üsna keeruline vastata. Soomel on mõnes mõttes läinud paremini kui meil. Samal ajal on toodud nagu moraalseid ohvreid. Ja, aga no selles mõttes, et kas me Põhja-Korea liidriga peame dialoogi või? No ei kindlasti pea. Mitte. Ei pea, eks ole? Nii, aga kus nüüd vahe jookseb? No, Põhja-Korea ei ole ka meie naaber, ei. Et kui Põhja-Korea oma tuuma arsenali on suunanud meie poole, et siis võib-olla tuleb kuidagi nagu laveerida. Samas on ta nagu... No, ega nagu õiglus ja rahu ei ole oma vahel nagu korrelatsioonis. See on võib-olla see teema. Ja mingi hetk me vajame rahu rohkem kui õiglust. Jah, just.
Et noh, võib-olla käitub Soome välisminister õigesti, aga mul on raske siin nagu sest hinnangut anda. No praegust on ju Soome... Noh, mina välisministerina ei läheks. Mm-hmm. Aga ma ei ole ka välisminister. Meie välisminister ka ei läinud. Ja. Selles mõttes meil on siin ühtsus praegu. Ja. Aga Soomel on üldse, nad ju sulgesid nüüd eile viimase piiri Venemaaga. Nii et, et noh, see on, selles suhtes on väga huvitav käik üldse välisministrilt, ja. Et noh, miks minna, et teil on seal, tuuakse ratast, antaks Venemaal, antakse ratat kätte põgenikele, et kuulge minge, visake oma passid, kõik asjad minema ja üritage Soome minna, öelge need laused, panete piirid kõik kinni ja siis lähed ikkagi sinna ühise laua taha. No, aga selles mõttes, kui sul ei ole mujal võimalik Lavroviga enam kohtuda ja piir on ju kinni, siis sa pead sinna Skopjasse minema. Rain, aitäh, et sa tulid. Loodame, et sa saad chatlagist ruttu lahti. Et no, loodame, läheb... ja vabandan selle padjase oleku pärast siin. Ei, no kuule, on ikkagi ommik ja lõpuks tulid otse lennukilt. Nii et ühesõna, kõik on väga hästi. Edud sulle Andresega filmi montaažis jääme huviga ootama ja... Ja ilust aasta lõppu. Aitäh kutsumast. Hea, nägemist. Ja.